namanya mulu. Lebe doyan keju, tapi beta ini masih punya talang sagu. Memang mesti maju, hidup orang banyak bilang mesti tuh begitu. Ale beta dia kamong, maju boleh maju tapi jangan lupa kampung. Bangga pegang kuat bela jando, Maluku katong bilang. Karya Sondor Benti masih sadap saling rindu dengar suara Tifa Pulibia. Kalau bukan ale dia beta siapa yang mulia. Ale rasa beta rasa ale susah beta bantu dia susah ose mesti bale bantu. Katong tu kamong, kamong tu katong. Bikin pakai suara campur akang dengira.